going to read again from Bombs Have Not Breakfasted Yet, which you heard some of yesterday, and today you're going to hear some of Urok's anthem, just a part of it. This is one of the longest poems ever written in the Arabic language. The publishers say this gives voice to the profound despair of the Iraqi experience, and has been described as beautiful, powerful, courageous, and at the same time nightmarish, terrifying. It took 12 years, that's from 1984 to 1996, to write this poem. And it's translated by Dr. Abbas, Kadhim, and David Sullivan. And يبتدئ النشيد بمقطع من نيرادة، باب النيرادة. لا شيء ولا حتى الانتصار سيردم الفراغ الفظيع الذي خلفه الدم. لا شيء ولا حتى البحر ولا خطوات الرمل والزمان والنبات المحترق فوق اللحد. Nothing, not even victory, will fill the void left by blood loss. Nothing, not even nothing, not even sans seas and time steps, nor the burnt plant laid on the coffin. That's by Pablo Neruda. النشيد. في المحافل أو في المزابل، في الأغاني التي كرزتها الإذاعات، في حجر القحط يجرش ضحك السنابل، في دروب الصحافة في اللا دروب، الغروب الذي سال أو مال، من قال إن القصيدة لا تنتهي في جيوب المقاول، في مقص الرقيب سينسى عويناته القزحية فوق سرير البغي، فيشطب في الصبح نصف القصيدة كي تستقيم مع الميلان الأخير لوزن الوظيفة. In festivals and dumpsters, in songs chewed through radio stations, in the mills of poetry, grinding laughter's braids, in the roads journalists trod, and where no roads yet exist, the sunset melts, slanting. Who said the poem wouldn't end in a contractor's pocket, or excised by the scissors of the censor, who will forget his thick eyeglasses on the whore's bed? Therefore the poet shall redact, in the morning, half the poem he wrote last night, in order to be in line with the latest tilt in his job description. كلب سيقي على ما تبقى من الورد، ماذا تبقى من النحل في دفتر الطفلة الناحلة؟ طار الفراش وراء ضفائرها، الفراش الذي ظل أو مل، ها هي ترضع خلف زجاج المكاتب طفلتها، وتراقب بين هلالين باب المدير، يمر رذاذ الصباح على شعرها فيمشطه بالأغاني، تمر الرياح التي رفعت ثوبها فتضرج خد الرصيف مقهقهة وهي تحلم بالبحر، لا زبد غير ما خلف العابرون على شرشف الجسد المر، مر المدير يكرز أيامها ساعة ثم يقذفها كالقشور على الرف، مر تلصص ساع البريد على فتحة الثوب، فارتبكت في يديه رسائل من عبروا مرجها، يقطفون الزهور إلى الفتيات ويمضون قبل الخريف الأخير. أكانت ترى في زهور المعارض أيامها تتلون في المستشفيات وتذبل؟ ماذا تبقى من الحلم في حلمتيها؟ الدموع ستنسى مناديلها، والخريف سينسى صهيل المروج على بابها المقفلة. A dog will defecate on the sparse flowers, but where are the bees in the emaciated girl's notebook? Butterflies flew after her braids. They'd lost the way or got bored. Here she is breastfeeding, behind bureau glass, her baby girl, while monitoring the director's door. Morning mist passes through her hair, ogling it with melodies, combining it with melodies. Ogling wind passes, lifting her dress and causing the sidewalk to blush.
while she dreams of the sea. There's no foam except what passers-by leave on sheets of bitter flesh. The director passes, chewing up her days 1 hour at a time and spitting them onto a high shelf like empty seeds. The postman peeks at her bosom as he carries the letters of those who crossed her meadows, collecting flowers for the girls that departed last fall. Did she see and display flowers her discolored days in hospital and wilt? What is left of her nipples? Tears will forget her handkerchiefs, and the fall will forget nays that assailed her door. تتملكني رغبة في البكاء على صدرها. أين ما تترك العربات على الثلج، ما تتركين على درب قلبي، وأبكي إذا مر بي عاشقان فيسألني ساعدي أين خسر حبيبي. يلاحقني وتر نازف في الكمان على شارع الليل، أشتق نفسي بخيط ضياء نحيل تحدر من جسر باب المعظم مرتعشا ستقاطعه المركبات. I feel like crying on her chest, where in my heart you leave what wagon wheels leave on snow. I cry when two lovers pass by and my arms ask, where's my darling's waist? A violin's bleeding string chases me along night's road. I hang myself with a thin ray of light from the Bab al-Mahram bridge, quivered into a semblance of life by passing vehicles. خسرنا البلاد، خسرنا الأغاني، ورحنا نجوب المنافي البعيدة نستجزي العابرين، ولي في الرصافة نخل وأهل، ولكنهم ضيعوا في الهتافات صوت المغني. We lost the homeland, we lost the songs, and hung out in faraway places of exile, soliciting passers-by's ears. On the east side of Baghdad in the Rusafa, I still have date palms and family, but they're buried in slogans and can no longer hear the singer's voice. وعبود يرنو لصوت المحقق وهو يلملم أقواله الذابلة. وعبود يرنو لصوت المحقق وهو يلملم أقواله الذابلة. أيها الذابل الآن تحت غصون المكاتب، كم عبرت قلبك الغيمة القاحلة، وحيدا على الرمل تحلم أن تكتري غرفة أسفل الذكريات تؤثثها بالأرائك والكلمات، ترى من خلال النوافذ معتمة مطر العابرات ينث وقلبك أظمأ من حجر صاعدا سلم الراتب المتآكل نحو الجريدة. هل تشتهين القصائد بالشوكولاتة؟ تشير لسائقها يفتح الباب. هل تفتحين له بين ساقيك هذا الممر الشهي لمعطفها الفرو دفء لذيذ ودفلى، وأنت وحيد تمر عليك الصداقات باردة، كوبه بارد ويداك على مرمر من نعاس يديك. انفتحنا على البحر، لا موجة خارج البحر، لا وطن غير هذا الحنين. انكسرنا على مقعدين كظل الغروب، رأيت البنايات تهبط للقاع ذائبة في ظلال رموشك، ينسفح الكحل بين التويج ووجهي. Aboud stares at the interrogator's whip as he gathers fading confessions. You who fade under the heavy branches of offices, how often has the barren cloud passed by your heart? Alone on the sand, dreaming of a rented room in the cellar of memories, furnished with sofas and words, you watch through dark windows the rain of passing girls, drizzling, drizzling, your heart more thirsty than rock. You climb the worn-out ladder of salaries towards the journal. Would a little chocolate poem satisfy your craving? She signals to her driver to open the door, and you make way for him, smelling between her legs a delicious passageway. Her coat is full of delicious warmth and oleander, and you are lonely. Old friends pass by you, cold. His cup is cold and rests on the sleeping marble of your hands.
open to the sea. There's no wave outside the sea, no homeland other than nostalgia. We're broken on two seas, like sunset and its shadow. I saw the buildings fall to the ground, melt in the shadow of your eyelashes. Coal spills between the daisy and my face. رأيت بلادي تنهشها الطائرات. صرخت بلادي فقص الرقيب الحروف الأخيرة معتذرا بالدخان الذي يحجب الأفق واللافتات. صرخت بلا ففز نعاس الأميرة من هدبها برما وتثاءب سرب الحمام على الشرفة الملكية فاستنفر الجند أقواس آذانهم خلف ذئب الصدى عابرا في الهزيع المضرج سور المدينة نحو البراري التي ترك الجند أشلاءهم فوقها ثم فروا إلى البحر. I saw my land bitten by jet fighters and screamed, "My homeland!" The censor redacted the last letters, making excuses for the smoke that loomed on the horizon and for the banners. I screamed, "My law!" Sleep ran through the princess' bored eyelashes, and a flock of doves yawned at the royal balcony, causing the guards to point their ears at my wolf echo as it cleared the walls of the town, bleeding every minute toward the wilderness, where soldiers abandoned their limbs and fled to the sea. ما أبعد البحر قال أبي ومضى عجل العيادات. قال المفوض ماذا جنيت من الشعر؟ قالت فتاة وهو يقيس المسافة ما بين عنقي ومروحة السقف. قال المقاول كم تدفع الآن؟ قالت فتاة الكوافير لا أفهم الشعر. قال المحرر منكفئا خلف نظارتيه سأشري بسعر المقالة كيس بطاطا. How far the sea is, said my father, and hurried to the clinics. What did you earn from poetry? Asked the inquisitor, as he measured the distance between my neck and the ceiling fan. How much would you pay? Asked the contractor. I don't get this poetry stuff, said the hairdresser. For the price of one essay, I could buy a sack of potatoes, said the editor. عبود يزحف في ساحة العربات صباح الأناشيد يا مدن الحرب. Abood crawls across the boot camp mud, while slogans shout, "Good morning, rise and shine, O war town." إن القنابل لم تفطر الآن. Bombs have not had their breakfast yet. Thank you.